Hong nusia lo a cih Pasian minthanna nei nuam lai ing. Hih la pen koi khat vei ciang ei lungkia thei pahpah ei maw? Pasian in ama lampi lo khawng i pai a, a khial ding i bat ciang zong, kei bang khat vei ciang, haksatna i tuah ciang, Pasian in a genna hoih om cih khat phawk ei ciang ka tha nuam mahmah ei ve. Tua ciang i tel ding pen bang hiam cih leh, ei pai nopna sang Topa koihna hoih zaw ei ve. Halleluiah. Ei deih sang Topa piak zong hoih zaw ei ve. Khat vei ciang na khat hanciamna i ngah loh ciang lungkia in ah, biakinn zong tung zo nawn lo. Ahi hang tuni-in a tha pia nuam ing. Nang ngaihsut sangin ah Isaiah sung a gen mah bangin a sang zaw a thuk zaw mu Topa hi a. Amen. Van le lei a kigamlat mah bang Topa ngaihsutna pen sang ahih manin ah tuni-in Topa in ei a ding sia gel ngei lo hi. Halleluiah. Topa nang a ding nisimin na hoih pen gel a. I piahtana bang hiam cih leh en thei thei lo ve maw? Tua, themkhat khial in Topa ci phunsan lunlun pahpah in ah, ahi hang tuni-in ah Topa in kei hong nusia ngei lo hi, Topa in kei a ding sia gel ngei lo hi. Bangbang ka piak zong Topa ka phat veve ding hi ci-in ah, a picing nuntakna ngah thei ding Topa in thupha piaksak ta hen. Tua ahih manin hih la tawh tawpna san dingin Topa Pasian kammal teng kikum in ah, i hun sawtsak kei ni. Hong nusia lo. Eite hong nusia ngei lo i Topa pen i biak Topa in a lungdam hang. Halleluiah. Tuni-in ah Pasian kammal kei bang ciah kuan ding kitha ka ciah kong et tang ka lungleng dei lo i mawk ai ve. No bel i pa bang ciah le amah tum tak tha ngah tak in a ciah kha ko le bel hong maisak un la. Sia Galilee siapa gen dan a, a pawlpi a sia khen hun nai nih zang a ciah man zong tha ngah mang ngei, kum nih na mang nu ngei a cih dan a maw. Kei zong kum nih na man le zong hong pai kik lo kha thei, Pasian hong dan dei na hong pai kha thei na. Ti cia lo ai man ina. Ut bang gen le ling. Amen. Ut zah zah ka cih na ut bang bel sa. Ut tak dang gen ni. Ka ciah kizan hong gen sia hong gen zah nawn lo ding ka ciah nga. Ina. Tuni tak ina. Bang. I nuntakna sung bang, tutung ka gente bang hiam cih leh, Topa tawh i kikhawm ding a thupi dan. Ahih kei leh Topa tawh i pai khawm ciang lop dan pen, mi kim in nei zel leh i pawlpi pen nuam tektek ding ahi ve. Mi kim in Pasian lawpna ngah taktak ngei leng a ci nuam hi ngei. Ai, a vet ding a vet lo i ek mawk, kei bang ding a lak sin. Sau lo lo, sin tom pian in a. Ai a, Pasian in a sung kidiahdiah ciang a, na khong hi duatduat thei ta dong kai ve. Boi, ci khong ci thei ta maw. US kong lut ciang a, Sia Sang Bawi tua, U Hai Wan, sanggampa tawh kimu in a. Tua le zan khat ngiat khawm. A man zong. Message a kikhak tek, amah zong amah tua bek in buat in a. Tua le zan kong lam a, lawm en numei khat in hopih in a. U Sang, lum khin maw ci. Ken zong, lum nai lo ci, zan nai khat le lam lo nai ci a. Amah, a maw ci, lum bang ci te, i mu thei lo maw ci. I mu thei lo ci a, susu. Tua nungak nu bang ci lai hiam ci leh, bang hang i mu thei lo ci lai lai. Tua leh ken zong sun i mu coffee dawn kha kai ciang a ci. Kei pen Utah te a gen. Tua leh Sia Sang Bawi a kua tawh kei kei leh ka message nget leh, ya nungak kan hopih a i mu thei lo. Bang hang i mu thei lo ci ka ci leh coffee dawn ka ci ka ci leh Sia Sang Bawi heh lua. Maw, pa hang mai sa lei, i thei lai lo. Na coffee dawn khawng mau thei lo, i zenzen lo. Bang hang i mu thei lo ci leh, boi, na hang a i mu thei lo, na hopih ding a, ko ci ding ai ve. A tua ei kam siam thei lo i ci a. A tua nu tua kisa khutpi ve ong lak in a, ong luk sa, ong pa sa le maw. Tua pen, Louisville tun ciang. Sia Pau Khai te ka gen le, Sia Pau Khai bang heh lua. Zenzen, tua na coffee dawn gen lo lo le. Tua ki ma tua gen lo zenzen na, kam kum ma bia bia na ding e ci ma gen. Ong hong thom mahmah e. Ka ci nopna, i pau siam lo khawng tawh kivalval na ning tu ciang maw. Lo sanggampa pa mai sa le. Lo tua ka gen ni lo ci na. Tuni na ka ci nopna, Pasian tawh i pai khop ciang, kamsiam lo kikamsiam thei ve. Kei bang, ka nin khat, pi khat bang hiam cih leh, nungak hopih kiva lo, e lian. Tua hi ciang a, bang piang hiam cih leh, Pasian a hun cin ciang hong pia ding, ai ka ama ho masa ding ci khong a kai ve. Ina, ama ho masa ding tua te na, kia ni tak tak ding cia te ka, ho masa sa pen, ukna tawh ding ta la pa pa le le. Tua hi ciang a, nuai khat in, ong hawk man ai kei leh bang, i la a thang a, ong hopih leh ken bel, hi lu kei a leh, ta ci pahpah kei. Tua man a, mi ta khawng ciang na hopih nop leh zong, kihong mahmah leh maw. Ka ci nopna, tua dan a Pasian tawh i kinai theihna ding zong ei lam pan a kisam kul mawk ai ve. Amen. Numei nungak a kilawm leh pawlkhat a kikhawl theihna ding a kileh, amau tawh i kicuanmuan theihna ding a zong a kisam theihna i cih kamsiam kul. Amau nang taih khawng ciang en zong nei ding, en zong taih ding. Ko Kawl lam a nungakte pen kikhawl cil pen boi bang ni ding na ci leh, ka duh kei, i na ngai. Tua leh, kal kal kikhawl khit ciang, boi bang duh na ci, a caw, ci gen ta maw. Kha khat kikhawl ciang, kimu leh, bang taih ding na ci. Tua dan a kipan toto ve. Ina, tuni na, Lai Siangtho kong tel ia i bulletin ah zong om in a, Late 24 tang 7 na ka sim ciang bang phawk ka zenzen ka hiam cih leh, Topa i lungsim sungah om ding, i khua sungah om ding, i pawlpi sungah om ding pen David in a deih dan pen ka khansa lian ka hi ve. Bang hiam cih leh, minthang kumpipa hong tun theih nadingin kulh kongpite lian hon unla, tanglai kongkhakte gol hon un. Tuni-in ah i inn sungah Topa tun theih nadingin ah i tanglai kongkhakte gol hon ding hi hang. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh i Topa pen sihna in a letcip nangawn, hankhukte a dalcip nangawn, eite tawh kikhawl nuam a thokik Topa hi. Halleluiah. Tua suang khempeuh phulkhian a dang hi lo, nang le kei tawh nisim a nuntakna pia nuam a kikhawl nuam Topa hi. Tuni lawm le gual nei na kisak kei le dah kei o, Topa nang tawh kikhawl nuam a, a si lian hi. Amen. Ya, Mizo pa mite ci dan le, Pa, Good Friday tung zel ci le, Topa Jesu, sorry, Christmas tung zel ci le, Topa Jesu hausa mi ei ci le. A pa, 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 Good Friday tung kithat kik pah pah ei ci. Ei zong tun, Topa pen a kithat kik pah pah, Easter Sunday ciang tho kik pah pah ei. Halleluiah. Khut beng Topa pah ta khawm lai ding ei. Pasian pen mihingte lungsim a nuam nop dan zia pen. Koi dan a kei bang Lai Siangtho ka ciang mu ka hiam cih leh, Piancil pan na en leu cin, Ama bek a om ding, ahih kei leh aman lawm ding ahi ve. Tua ahih manin eite bawl in ah, hong bawl ciangin ah, Adam le Eve hong bawl in ah, nuamsa lua, kiho, fellowship bawl kei. Ahi hang mawhna a cih leng lam lut ciangin ah Pasian tawh ei kimu thei nawn lo. Pasian maipha kuaman mu thei nawn lo. A tua ciangin ah Pasian hong lungleng ahi ve. Mihing lungleng masa lo, Pasian lungleng in ah hong zong veve in ah, Adam aw, koi ah om na hiam? A aw tawh hong zong ahi ve. Halleluiah. Tua ciang a aw tawh hong zong in ah, Noah te, Abraham, Noah te, a aw tawh hong zong toto in ah, Pasian aw tawh kizopna zong hong lungkim lo ciang mihingte tawh a kinai thei ding in ah bang hong pia hiam cih leh thukham singkuang pia leuleu ahi ve. Tua thukham singkuang pen tua hi Lai Siangtho simna, David ten khatvei a va lak leh awng min lo ahih ciangin a nih veina a lakna uh pan a, bangmah nawngkai lo a Pasian ompihna i biakinn sungah, i pawlpi sungah, i Jerusalem khua sungah hong tung theih nadingin ah kongpite na hong un, liantakin na hong un a ci zen ahi. Tua ahih manin ah Pasian hong nuam thukham singkuang pia. Tua khit ciangin ah a kan zaw bang pia lai hiam cih leh biakbuk tabernacle hong pia lai lai ahi ve. Tabernacle hong piak ciang kei bang ka thangah pen Israel mi 12te a nawl a khuanawl a lamsak lo in ah a laizang hong lamsak sese ahi ve. Amen. Pasian in i laizang hong om nuam hi. Halleluiah. Tuni-in na ngaihsutna in a laizang a Topa mun i piak theih ding thupi hi. Israel mi 12te no bang khua na sang un la, gei na pang khat hong in, na man uh ciang hong bia zel un ci lo in ah, na laizang uh hong lam un la, mei tawh kong ompihna kong lak ding hi. Pai un ka cih ciangin ah mei ka lakhia ding a, khawl un ka cih ciang mei tawh kong tuak ding a, mei om lai ding a kalsuan kei ding uh hi. Pasian i laizang om leh i pai hun ding, i khawl hun ding thei ding hi ve. Halleluiah. Bang hun ciang a sipuai tuah cih ding, bang hun ciang a pasal nei ding, zi nei ding cih pen Pasian mei tawh kilang ding ci nai. Ei pen tua ngak lo i ciang pai mang kei, kei bang tu tung na kiang lek tak kai pen pai mang. Ai hang pen tua pen ngen dan in i siapa theihna dong khiat kei un la, i siapa kei kuamah kei na ngen ka ci in a, ama ci tak kei na sa un la. Dena ka ci dan a, ei mu pek pen hoih sa pai. Pasian in hi ci khang, i thungen kawmkawm a ci sa pen ki pen ka pai zen leh Topa lampi a hopih in a, ka sa ka pi in a hong kileh ka hi. Ina ka cih nopna, khatvei ciang Topa i dot loh ciang i khelhna pen lian thei ahih manin a hun lam ah Topa dong ni, Topa thupha pia ta hen. Kei bang hun lam kingkeng ka ciang lo khen ding thei lai ka hi. Ina, i laizang hong nuam biakbuk hong pia. Tua biakbuk khit ciang a Pasian in bang pia lai hiam cih leh, a tang zai tu ding in a biakinn hong pia leuleu in a, biakinn pen bang ci hiam cih leh, thungetna inn kici ding hi ci. A khiatna Pasian tawh kizopna inn kici ding hi ci zen ahi. Tua pen Israel mite hong khan uh ciang a bang ci hiam cih leh biakinn pen thungetna in hong zang lo in a bang hong zang uh hiam cih leh, mawhsukna peuh, credit zonna peuh hong nei veve. Ka cih nopna kum khat sung a up tan veu va sem in a, up bang ding va sem in a, tua khit ciang hong ciah kik in a, tuu khat hong kan khat hong kai in a, siampite khen va go in a, tua tawh a mawhna hong ngai kisa in a, tua khit ciang hong ciah leuleu, up bang gei up bang ai ciah. Mei kha sungah Pasian in bang ci hiam cih leh, na biakpiaknate ka kihi ci. Na ganvawhte ka kihi ci. Pasian deih pen bang hiam cih leh, itna, thuman thutak lungsim hi mawk ahi. Halleluiah. Tua ahih manin a biakinn na pai ciangin a, na mawhna kisut nading peuh hong pai kei la, Pasian tawh kizop nading pai o. Amen. Credit zonna peuh hong pai kei o. Sawm ah khat pai o, kinialnial se lo ding. Kei bang bang ci ka hiam cih leh pawlpite khempeuh na piak loh kei pia kei o. Bang hang hiam cih leh Pasian in pia nuam lo pen na piak a thupha ngah lo ding ahi ve. Siate hong pakta kha leh ci khawng tawh pia kei o. Ahih kei leh si leh hong kivui kei kha leh ci khawng tawh pia kei la. Ahi hang Pasian deih bang hiam cih leh, Topa in kei sawm hong pia lo lo ma, khat bang hong pia lo ding ci lungsim tawh Pasian in piak leh pen thupha kingah se ahi ve. Halleluiah. En khat vei ciang sawm ah khat pia lo sa kei, kibuai kei. Ka cih nopna bang gen lo zong kei, Pasian kilungsim hong nei ahi ve. Biakinn ah i lasakte zong hoih. Hih bangah i thungai zong, ahi hang tuni Topa tawh kizom a na ciah kei leh pen nang sum mahmah ding na hi ve. Pasian in nang tawh kizom nading a hih biakinn hong bawlsak zen ahi ve. Halleluiah. Tua lam kizom. Ahi hangin ahi cih leh mihingte hong zang khia leh biakbuk pen sungbuk hong suak ahih ciangin a, Topa in kua hong pia hiam cih leh eite tawh kikhen nawn lo ding Emmanuel ahi Jesu paisak ahi ve. Halleluiah. I paina peuh pai ding. I lungsim, i tut ciang amah zong om ding. I din ciang zong amah om ding. I lamkhial ciang zong amah om ding. Bang hang lamkhial i ciang amah om lo man hi, i tel lo man hi ciang ahi. Tua ciang Topa Jesu hong pia in a, Pasian a Tapa hong pia in a, mihingte tawh kizopna hong bawl in a, den a i cih dan a, aman hong itna hong lak hi. Ahi hang hih lai pan ka gen nop bang hiam cih leh tuni in a Pasian kizopnopna tua mah gen hi a, tua leh en bangci lungsim kongkhak hon ding. Bangci leh Topa Jesu tawh, ahih kei leh i Topa tawh hong pia Kha Siangtho tawh kilawmta thei ding cih pen a thupi mahmah hi. Siate khat in bangci hiam cih leh, ka pianthak lai ka lawp lua hi. Pasian tawh thungen siamte bangci hiam cih leh, na lungsim kongkhak hon in, hong ci in, kei zong va pai phei in ah, Sia aw, bangci hon ding ka hi hiam, hei tawh e kham ding ka hi hiam cih ka dong ci zen hi. A Jesu deih lua hong kisa lua. A honna ding thei lo. A hang tuni-in ah Pasian in eite tua a honna ding thusim hong gen ding na hi mah lungdam hang. Halleluiah. I thulu pen lungsim kongkhak bangci hon ding, ahih kei leh bang lungsim kongkhak hon dan ding hi na. Pasian hong om nuam ahih manin ah, piahtana pen hong om nuam a, i hawmna pen ei piahtana ahih manin ah, tuni-in ah thu nih khawng kikum in ah, Topa tawh kilawmtatna nei khawm dingin ah a ki-ap ding hi hang. Nambat khatna bang hiam cih leh, ka thadah mahmah, kisik kikna lungsim nei ding. Amen. Topa tawh i tonkhop theih nading, Topa tawh zingvai khawm khop theih nading, Pasian hong piak lunglawmna, lawmna i ngah theih nading ah, nuntak tawntung i ngah theih nading ah kisik kikna nei ding. Sawltak 3 a neu 19, 20 ah, tua ahih ciangin na mawhnate uh hong sawpsiang theih nading, Topa kiang panin a hong pai lungsim nopna hun na ngah theih nading uh leh, note adingin a sehsa Jesu Khrist a hong sawl theih nadingin na mawhna uh kisik unla Pasian kiang zuan un. Sawltak 3:19, 20. Paunak 28:13 ah, a khialhna a it mite a daupai lo ding a, a mawhna pulakin a kikhel mite in hehpihna ngah ding uh hi. Late 51:17 ah, Pasian santheih biakna pen lungsim kitamzan ahi hi. Pasian aw, a kitamzan a kisik lungsim na simmawh kei ding hi. Tuni kisik kikna i gen ciangin ah, kisik kikna pha lo Topa mai kimu thei lo. Kisik kikna a kisam lo leitung mi om lo hi leuleu hi pen a thupi mahmah. Late lai a pen bangci lai hiam cih leh, ka mawhna ka sel sin ciang ka gim lua hi ci. Ngen na bang tua hi. Ka sel ciang ka gim lua hi ci. Ai hang, pulak a Topa kei tua hi ci-in ah, ka kipulak ciang Pasian nopna hong pia hi. Tua hi manin ah bangci, Topa aw, a kitamzan a kisik lungsim na simmawh kei hi. Tua hi manin tuni-in ah kisik ding bangzah nei hi hiam? Mawhna pan khat vei kisik khin kha mah ni teh, Jesu honpa le kumpa sang kha mah ni teh. Ahi hang, Pasian kei pai gamta lohna zong kisik ding hiam? Halleluiah. I pawlpi sungah Kha Siangtho i dahsak khaknate kisik ding hiam? I ngaihsutna sungah Kha Siangtho i dahsak khaknate kisik ding hiam? Khat le khat i ki-it zah ding a ki-it lohnate kisik ding hiam? Khat le khat lapsang zah ding a kilapsang thei lohnate kisik ding hiam? Tuni-in ei mi sungah bang kei bang kha sa ka hiam cih leh, a keimah ai tua kha kong ei a, a mi a kong a gen se hang. A khang tawh i huai kisa kihang sa mawk i. Pasian zat teng pen hong mu leng, pulpit khong pen hong lo mawk. A tamzaw hi tua pen. Kha Siangtho na dahsak kei uh cih khong Lai Siangtho ah sim, sim zaw zen. Kha Siangtho dahnate khong khong i kam tua pau lo khong cia dah lo hi masa lo in ah. Khat le khat khong i zah ding hi lo teng Kha Siangtho dah hi hi. Tua manin pawlpi sungah mun dang cina hi hi innkuan sungah itna khong kikhah ding hi. Halleluiah. Kha Siangtho lungkim popo le a hun zui in eite i zia dan a Topa na sem te lai ve. Tua manin ah tuni-in bangzah kisik kik ding nei na hi hiam? Kei bang hi pawlkhatte pianthakna pen kitan thei kei, gupkhiatna kitan thei kei, kitan thei kei, kibuai mahmah hi. Ken bangci tua ka hiam cih leh, nidang lai in ah, meithal ah ka sang kah lai a, kum thumna ciang khawng pan a, bia hong dawn thei. A hangin project khawng man le pen siate hong koih kha mi cin samsam maw, amau bia sa hi lian, a tunna KTV uliante, Kawlgam uliante a uk lun i theihsa. Hi na, a tungah a mi ne, a lu cawk hong ne ciang ngaihsun kei. Hi a mi bek pen kisum lua ci ka na. A mi tamte na siate, sang ui, ela hi ma hong a mi no ci lai lai. Me hi lo a mi a tawm tawm neu. Tawm lo pan kisi lo, ka ca be. Hong kisi lo bia kha, kha lai di lo, ka mat ka di lo pa na. Ka thei lo ka la bia sia tung lo sa sia ta. Tua le ka lungsim sungah bang phawk hiam cih leh, Topa, hih ka dawndawnate, hih ka tutna munte man kei mah sa maw ci lungsim an phawk hong suak ahi ve. Topa, hih kei om nading hi lai kei ci khat lungsim hong nei in ah, Topa, hong lakhia in, hih lai pan kei uk king. Hih ban hong om le ka nuntakna tungtawn in na minthang lo ding hi. Hih biate kei zat ding hi kei. Hih lai a saite kei tut nading hi kei. Kei om nading biakinn hi. Kei om nading na maipha hi ci a Pasian na hopih zen na bia dawn kawmkawm a. Ka cih nopna bang hiam cih leh, tuni-in i piangthak taktak le maw guai, zu le zate zang lo hi kei, na zat kawmkawm a kisik ding na hi ve. Amen. Khatvei ciang pianthakna kital kei ci. Hi kha mah teh, ahi hang a man taktak pianthakna nei leh Pasian deih lohna te na sepsitna kisik ding hi teh. Tu le tu in nusia zo kei kha mah ni a kisik ding na hi ve. Na kisikna lungsim hong khauh semsem ding a, a tawpna na Kha Siangtho tha hong ding a tua itte kidek zo lo, gui thei kham theite bang sawm na sak ding hi zen na hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin na kisik thei hiam, na kisuang thei hiam? Ei pau le na zum thei hiam? Zakhonte phau ciang nuam na zum thei hiam? Ko bang ka innkuan uh ah ka siangtho sawt nai lo. Khat le nih khawng awk zel na, tua bang ciang bang ci hiam cih leh nuam kei lua ci mawk ei. No mai zah te ko nuam kei lua. Thu ngen kei un. Ngen toto in a suak ta tai tu. Ka cih nopna bang in tuni in a i zate i zudawn te pen thakhat a hi na khia zo kei kha mah ni. Ahi hang Topa hihte kei a ding na Kha Siangtho khauh kan pian ci ding hiam? Halleluiah. Kha Siangtho tung le tuate hong hi zo sak ding hi. Tua ahih manin a pianthak le pianthak lo pen na pianthakna a sit leh Topa deih lohna te na hih ciang kisuang ding na hi. Ahi hang kisuang suang ding a bang na thudon kei leh Kha Siangtho taisan ding in a nang na kisuanna a om nawn lo, na nuntakna kisia ding. Tua ahih manin a tuni a hun om lai in a kisik ding hiam? Halleluiah. Zahtak khat na pen ding ciang Topa kei ni te ding keng ci le lo, Topa hong za hi. Amen. Zukam khat lo ni Topa kei ni te ding keng ci le lo khat lote Topa na hun a hong khen ding ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin kisik kik ding hiam? Pasian lungsim i tuah theih nading pen mawhna bawl lo keng kang a om kei zong hoih napi in, ahi hang mawhna bawl veve Saul le David pen bang hang Topa'n David pen ka lungsim hong tuakpa ci zen hiam cih leh a kisik kikna hi. A mawh ciang Topa kei khial in thangguan in a khuk ding ngeu pen Topa'n pakta lua. Saul pen Pasian hong pakta ngei mah napi in kisik lo mi pen guah guah bang zu ne ka lungleng hi ven. Bangzahte nuntakna haksa khawng a cicite maw, Topa'n Saul bang hi a, bang ci hiam cih leh nang kongte ah ka kisik hi ci maw. Saul ka te ah kisik hi. Ahi hang zu ne bia bang nang ne Topa kei khial ing na cih pahpah leh David ka lungsim tuakpa Topa'n ci ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin nop tuni nga cih leh tuni na kisik ding hiam? A sau pen khat vei gen lai leng. Kei bang kisik kik lai cih pen action ahi ve maw ve. Tu ngeungau in a kisik cih om thei lo hi. Tapa taimang zong a kisikna pa tutu le vok kong a si ding ahi ve. Ahi hang ding tawh Pasian kiang a zonna, a pa kiang a zonna, a pa in ding nung tungsak kik ahi ve. Kei zong khat vei khial ngei e. Khat vei ka cih ciang, a tampi vei khial na kawmkal ah siate kong khat a khial. Tua le a hangin ka siate khat uh ta in a, ka nau khat hong vuaksak, ka keyboard tum pah, ka keyboard tum pah. Cia, cia biakinn pan a vak lote na vut a. Tua le kei pen phualpi a zi pan a, a ciah to. Inn a mi nam zihziah, si khol lua a ciah bang ci kei. Kivua ci maw, a vua i kikan ka le, i siate tate lai lai. Ya, David te khawng pen tua ci, tua ci sam kei bangin. Bang le, banpi te, la bangin ci kei bangin. Tua le, pawlpi uh ka ten bang ci hiam cih leh, i siate napi, lengna kha un, i siate. Pawlpi uh ka ten kha ni ciang lauhuai veve sa, na kisuang kon la. Mary le na, ka tanaute amau kikhawm sihsiah na. A kikhawm, a hong zat uh bang hiam cih leh, ki-itna mawh kimaisakna. A pusuak leh, tha ngah lo khat le khat kilo sa ki-it kei a pusuak leh, a mawtaw mi bawmte na lu. Mawtaw na kitam, a mi mu lai sa pau suang ta tel ziahziah ci. Vuak ding sa ding a tel kei ci. Ka phak lo hampha takin ci lai. Ka ci lo na. Kei lo tua ka ci lo ka pa ta na nang kingak kei nang bang ci le ho sa ci maw. Le na kha ding la hi lo i siate. Ahi hang a, i lungsim khat heh mahmah i ciang a, ken nong hopih den. Sia aw, tua bang a i ta in a, i naute na kivua hi. Khasia mahmah hong. Ina, ka kampau ka khiat pen khat bang hiam cih leh, na thuhilh zawh kei leh ken hong thuhilhsak ing. Ina ngai. Hong vuaksak ing a ci nuam lua maw. Ko zong pasal khat le nih hong nang ap le mah ci dan pen a pau kha e. Tua leh ka lungtang kisik lian. Ka man ciang a Facebook pan lai khat na sia aw, tuni kampau khia ning e. Hong maisak o ci. Tua, sia pa pen khutpi bek kha. A dang maw. Tampi ngah nawn lo. Tua leh amau a zing ciang thu mang pai ina. Niangtui tawh thu ina. Ci kum bawng noi. Kimaisak. A nitak ciang a ken zong ka khansa ciang teng sia aw khia lo ci. Ka at kik sawm leh Facebook pan kimu nawn lo maw. Ka ngaihsut leh, sia pa nong block na hi maw kei maw. Ci. Nungakte block khawng mei thawk khawng in a haksa lo. Siate block bel khat le ciang nuam lo veve sa le maw. Tua le kei zong bang ci le man mawh nang vai sak lo ta ding a ci. A khoi ka ngak ngak le pate ni khat ciang a hun hong lem in a va pai. Haksa pipi a va pai. Sia ua ka mawh nang vai sak in. Hong pau khia ni. Khangno khat ka hih manin ka lungsim manlang kha hi. Nidang ciang tua ci nawn kei ning. Hong maisak in, thu ka ngetsak leh kikah kei ka ni. Tua lai pan a mawh kimaisakna thupha kipia in a, tua zawh hun ka zat ciang ka pawlkawm uh a man tha ngai in a, a khawm pek kei thei a. Khat leh bang hun zai na ka ciah leh kan sung a na ko kei kei ci, nu hi bang hi a ci. Tua siate pek hi maw, ka lai sa thu hi ci. A sa ko kei ne kha ba e maw. Ka ci nopna a zin na va gen, a va thum lo hi leh pen. Kawlte ko ko kei ma te ya min ci. I huan ma ma huan bang na thum ngen a ke sang thei pen lo e maw. Ken tua ka va gen ciangna hangah van thupha, lei thupha tampi ngah hi zen ka hi. Ka cih nopna, Pasian kiangah i mawhna kisik kik in a va thum ngeu mawh leh Topa'n bangzah ta lungkim tam a gen nuam ing ei. Tua ahih manin tuni in a i nu i pate, i sanggam i lawm le gualte kiangah, Pasian kiangah i gen ding om teh, kipulakna Topa, kei a tua cipi ing, zu nek hoih lo napi in hawm deh thawh dawn kha ing, za tek deih lo napi in teek kha ing, Kha Siangtho tha man kisik ing ci-in a, i lungsim takpi tawh i kisik leh Topa'n noptuamna pia ding a sawm ta ding hi hang. Halleluiah. Tua ciangin a Pasian kiang tung thei ding hi hang. Topa'n i simna kalsuan khawmpi thei ding hi hang. Tua ahih manin nambat khatna kisik ding cih tha kipia nuam hang in a, nihna le a tawpna bang hiam cih leh Topa i lungsim hong lut theihna dingin a upna nei ding. Halleluiah. Ka kisik kikna pen Topa'n hong maisak takpi hi cih um o. Tua thupi hi. Tun khangno, ka khangnopi pawlkhat a gamtat khialhnate hong kisik in a, ai a, kei le kei kisik. Topa'n maisak pen lo, kei le kei mah kimaisak zo kei ci mawk hi. Tua pen Satan khial na sep ai ve. Ai a, Hebru 11, a lian 16na, a bang ci hiam, a lian 6na. Upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi. Pasian kiang a zuan mi peuhmah in Pasian om takpi ahih leh, ahihna le ka thangah mah bang hiam cih leh, amah zongte Pasian in thaman pia hi cih up ding kisam hi ci. Biakinn i pai ciang Topa thaman hong pia ding cih up ding kisam ahi ve. Halleluiah. I kisik kik ciang Topa hong maisak cih up ding kisam ahi ve. Biakinn pai kei hang, kei kong khong a nong pai hang, langetna nei kei leh Topa nong lawng lo mai thei ding. Ahi hang, tuni in bangmah ahi lo, Topa kei thaman hong pia ding. Tu le tua ka khan a ding Topa thaman hong pia ding. Ka tate ding Topa thaman hong pia ding ci-a nong pai leh Pasian hong buaksuaksak lo ding hi ve ngai ve. Siapi lo kuan a i pai leh pen a heh poi mahmah ding hi a. Ahi hang tuni in hun tangte siam i siam ta kei leh Topa'n kei thaman hong pia ding hi ci-in a, biakinn a zuan ding Topa'n thupha pia ta hen. Upna i cih ciang upmawh hi lo maw. Upna i cih ciangin a i muh theih nai lo i lametnate ngah takpi ding ci-in muanna lungsim neihna hi. Tua ahih manin a khat vei ciangin upmawh le upna kikal ah buaina, i upmawh tawh kalsuan i ciang kibuai thei. Pasian in bang hong ci hiam cih leh, om hi ciat un. Kei bang hi nungzuite thu ka ngaihsut ciang, om hi ciat un la Pasian ka hihna thei un, a cipa tawh amau gunkuang tuang khawm in a, huihpi a tuang ciang a, bang hong khial hiam cih leh, a om hi ciat ding pa pen, dingte pen hong buai in a, a om hi ciat un a cipa pen hong nungsak uh ciang a nuntak hong kisi ahi. Om hi ciat un la Pasian ka hihna thei un ci napi in, en pen ei mihingte lam pan, Topa na om hi ciat un la, ka hih theihna thei un ci om hi ciat a kibuai ahi maw. Hi na, upna i cih pen bang hiam cih leh, Hebrew sungah i muh nai loh napi hong ngah ding, i lamet teng ngen na bang, kum tua zah ciang tua bang piang ding, tua zah ciang zi nei ding, pasal nei ding, a i pawlpi mi tua zah, tua zah ciang pha ding i cih i lamet i saziante pen tu le tu piang nai kei kha mah teh, a upna i neih ding pen upna hi. Halleluiah. Ngah takpi ding ciang upna hi. Tuni-in ah i ding ngaihte nong nusia kha mah hi teh, a i upna khah suak lo ding hi a. Bang hiam cih leh Jesu in, kong pai kik ciang note lakah upna ka mu lai tam? Kei upna hong mu tam ci mawk ei Topa dah. Bang hang? Mite upna taisan ding a ciangah Pasian thei khol a ciangah kong pai kik ciang upna nei ka mu lai tam? La sungah zong bang ci hiam cih leh, Jesu min hang bawlsiatna thuak ding ci Lai Siangtho in gen zo. Pawlkhatte upna paisan pah ding ci Lai Siangtho tangtung ta. Nang koi lampi na pai? Tua ahih manin ah tuni-in ah i deih hong bang kei kha mah teh a ci ni teh, i upna khah suak lo ding hi hang. Amen. Lai khawng kia kia kha mah ni um lel ding hiam? Naupang khat ka thangah mahmah bang hiam cih leh, vanleng tuang hi ci, numei no khat tuang khiukheu. Tua pen a ngiam pastor khat tu. A vanleng uh leng. Tua naupang no pan, naupang no nu tonpih nei lo. A pastor pan, ei naupang no heh poisa na, na nu le pate koi ke ci dong zia ke pat pat leh. Dong thei nai lo deuh a huihpi tuak uh. A vanleng uh ling ziahziah laitak a. Pastor bang la hau. Bangci bang Topa, huih hong daisak in. Thu ngen kei ni, thu ngen kei. A nau, a ngen a pang lui le la hau ve lo, na ciat tawh game kibawl bawl lel cin. Esther te unau dan a. Baby finger go la, yo ci ba biang na ma mai. Kibawl lel cin la hau ve lo. Tua le, a huihpi dai cia pastor pan hi naupang pa, naupang nu lungsung nopna bang hi zen hiam ci. A va dong le naupang nu. Pastor pan, bang nang lau lo, mi zahzah lau, nang bang lau lo, a ci leh. Naupang nu bang ci dawh hiam ci leh. Vanleng hawlpa ka pa hi a ci. Ka pa a it mahmah a tanu in hong ciahpih cih thei ka hih manin ka lau kei hi ci. Amen. Ka pa vanleng hawl siamna zong thei ka hih manin ka lau kei hi. Ka pa hong it luat lam thei ka hih manin lampi, lamkal ah kei hong mangthangsak lo ding, hong siasak lo ding. Ka tupna tung lo a ka pa bangmah hong nusia lo ding cih thei ka hih manin ka lau kei hi ci mawk hi. Tuni-in ah i vanleng hawlpa pen Jesu ahih manin ah bangmah lau ding om lo hi. Halleluiah. Tua i vanleng hawl Jesu pen na khempeuh sihna nangawn a zo pah hi. Amen. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh. Hih la phuakpa pen kei bang ka zak dan ka khelh kei leh, a la a phuah laitak a amah gal lak om in ah, a ta pen America nusia ciang a, a ta ding lungkham lua. Ahi hang Pasian bang tawh bia ci leh, naungekte zong a man hong kepsak, bangzah takin lungdam huai hiam? Tua sangin zong lungdam huai zaw lai, nungta ahih man launa om lo, cih thu mahmah. Tuni i biak Topa pen nungta ahih man lau lo ding hi hang. Halleluiah. Huihpi tuihual teng tawh kha mah teh um lel lel ding hi hang. I bilte sa kha mah teh um lel ding hi hang. I deihzah tung kei kha mah ni upna khah lo ding hi hang. Amen. Tua leh Topa thaman hong pia ding hi. Halleluiah. Ka tawpna dingin ah, ka teci panna ka gen kawikawi khat hong gen ning, tua hi ciang zo nuam ing. Pasian pen eite tawh om nuam ahih manin ah, zena gen kisikkikna le upna i neih kawmkawm in ah, Topa kiang lawng in i lunggulh ding pen thupi mahmah hi ve. Kei le Pasian lunggulh lua. 2012 sang mah ka tawh Bangalore ah, tua lai pen educational prize ding hiam. Ei, leicang man khat hi na tawh, sian ngen le, i hihna ciang khat kiomsak liau lo bawk e. Lai Siangtho sang mah tung. Ei sa le, ei kong cipa bawk e ciang mai sa mah. Ei, kumpi sang le pen mi ki ci thei mahmah e. Kawlte bang, i muh lohna bang bang gen zong bel thei ai a, i muhna a ku. Ei sa nau le a ku, i lian. Tua teng tawh haksa sa. Tua le Yangon ka tun suk ciang a, hawm kisa lua. Topa, ka pai dan khial kisa ve maw hi ta. Na pen kei thu a ta hi maw, kikhansa lo ta, i na te nong cia hi den. Tua ciang ken bang ci ka hiam cih leh Topa, nong hopihna a om kei leh kap nuam mah hi maw kei. Pasian lohna kap nuam. Pasian lohna pen kei kap kha ngei hi lo kai ve. Worship aw ciang a nop pen lohna a tua pen mi pen kap cia cia eng lua kap kha ngei lo kai cia Topa. Kal khat sung thu ngen ding in ah, na hopihna ka zak kei a, ka kah kei leh inn ciah ding, na nasem ding qualify kei kici ziau kai. Bang hiam cih leh Sia Kum Nang cih dan a, gospel na pai ciang ni nih, ni nih khawng tang khin a, sa na nek kei leh ciah un a lawhcing lo hi teh a cih dan a mah. Ei zong, Pasian nasem ding lawm lo. Ahih kei leh Khristian nuntakna kipan ding lawm lo. Pasian lawna ka kahna ahih kei leh bel qualify kei a kici lian kei. Hun bit ka sih lo a Pasian nasem ding ci-a ki-ap khat pen Topa lawh ni a nopna khansa ding ngei lo ke pai mah bawng ci khong pen. Ei tungtawn a Pasian minthang lo ni pah le. Ken tua na khansa ke ci Topa. Kap nuam ka kap a teng na ngai ding qualify kisak keng hi lian. Ka neu lai pen ka zo ve lo, khat vei Pasian lawh nei lo, kem khat a kap ngei maw. Tua pen bang hiam cih leh an duh a kap. Tang li lai duh ten, kem hong puak mawk e, nga na puak. Tua le mite ki-ap nga kisak kap ziahziah hong cia in ci kap kei, kei kap thei lo. Tua a kapte pen ko Kua kap le kap lo pen kilamdang lian mawk kai ve ua. Kua lai pen kilamdang lian ci le an dawh ciang. A kapte pen an nampipi kithuk e. A kap thei lote pen an tawmtawm kithuk in a kang lam khawng. Voksa khawng mai le a thau tak a vun kha sak pau te hong ngai. Ka lai a kap a, a mi khasante ka lai ve. Tangval lo. A piang le kinuam pi mawk e. Ei bel kap bel lo vak daw ina an lim le thei duh lai. Tuni-in a kap Khristian le a kap lo Khristian kilamdang mawk e. An dawhna mah zong kilamdang ding hi. Tuni Pasian lawna na kah le na nuntakna kilamdang ding hi. Kei lunggulh lo Topa, kei zong bang an kham lo ding hi ta, an kham ngah lo ding hi ta. Tua le kah ding Topa bang lawm aw, kei zong an duh ing e. Ki-ap, ka ki-ap le lawmte. Kap ziat thei mah e, kei kap thei lo lam na. Ka et le amau a kau ciang pen nuihza huai ciang kei nuih kha lai. Nuihza sa, kawlthang kawlthang kusuak ina. Tua le a kem, a kem dan ni tawm ni ciang. Ve ya ma le kham heng maw tua. E tua, i kawl gen sa gen maw. Kap thei lo ka ci le ci bang i ap phei na. Ka mit nuai. Nuai ci la nuai sangsang mang. Tua hi a ci lo thei lai na nu. Ni ko ko sak kei la tua. Sangsang ina. Kiding kei maw. Kei. A taktak a lungsim to ka na ve lo. Kap nuam ve lo mai. Ai hang ka mit pen tua na bawl ka ci ka. An lo, an do ina. Siama kei tuni kap ka ci le. An thum nun ka lai sa pai tangval lo. Tua ni ka kilawm a sa ciah kia kia le maw. Ka ngaihsut le Pasian tawh kisai ka kahna tua ka kilawm lo. Tua ciah Topa ang lo. Kei lo kap lo mi pasal. Pasal lo kap ngei lo ci kong pen a mang lo le. Mi pen maw. I thuak tak mi khat lo le kikap ve ve lai ve. Kei pen a sek lo ngiat ci khawm sese lo. A taktak tuni Pasian lawna na kah nai kei le na a sek lo hi lo a. Ong lo kician ong na lo. Halleluiah. Kei ni a sek lo kisa e. Kei khong a mi kap ina kei kap lo hi ciang a, a senpi mah kisa. A senpi lo Topa kei hawm ing. Cina. Kal khat Pasian hun pia. Nipi khuak ciang ong lawn kei le, a nipi khuak ciang ciah ding. Leitung na mu bang ong sen ding. Tua le, a zan khat na kithak tawh kipan ina. La heh kihuai zong. Kap lo hi ciang maw. La heh kihuai zong. Bang la ne heh huai hiam. Ni tawh ke bai lo Jerusalem ta ka ci te hong sak e, la kap thei lo, ku lo bai le sak e, kap thei lo. Pasian lawng lo ina, tho khan lawng suk suk ma ciang a heh sak suk ne le. Ya ka la khua lum lua jul khai bawk a ciang bawk pai na lo. Ka lai ni khat bei, ni nih bei. Topa lawng lo ni thum bei. Tua laitak bangci ka hiam ci lawmte kidawm in. Lai Siangtho sang a hai a ciah kitawm lo hi. Ci mawk hi. Kei ka lungnan man lo ve. Topa lo zak ding bek bek kita. Siate kimuang tha a mai. Lai lunglut lo lo. An zong ne zong lo. Topa hi vok ka lunglut ci. Siate hi lo hi kidawm in. Sianpi ding hi, a hun tu ciang Topa lawng ding hi, ka zan serious kei in. Pasian hong na pen a man nei ding hi ci kei, kei la man om zong lo ka cian hi lo. Kei tua bang ning ngen tawh kingah nawn lo. Tua le Pasian maipha zong tua mu vet lo. Mu vet lo ci ciang ei, lunggulh a i kahna pen mu vet lo. Pasian lam lawng lo. Ni nga ni khat bang ka heh. Suaksak suak le lo bang hiam ci. Topa. Weekend hi tai ciang a, hong lawng in ci, ka khup in zen a le, ka ngei uh mi kimawl in a, ka room a dang khat a, lawmte kimawl in a, big pong kimawl e. Amah hong sim didi uh, one love, two love, a lu le lu hong kitawng didi e. Topa e, na wa sa lu ci kei lawmte, amah sim deuh, one love, one love, kici ci ci ka lai sai. Zuak tu pen, he lau ni, su lo na ciau la. Pasian hong hopih hen lo. He sa ku suak pen hen lo. Khat vei ciang, en i hanciam khawng na piang ding sa ina. Pasian in pen hong hopih nuam lo hi lo ina. Hehpihna bek tawh na pian lam hong sinsak nuam na hi zen ahi ve. Amen. Kal khat khawng a thu ngen a Pasian hopihna ngah ding khawng na kilamet le pen. A man lo lungsim khawng ahi ve. Ni 40 an tan ciang vangliatna ngah dingte ei hi lo ina. Ai hang, tua i tan ciang Topa hehpihna kingah ding pan ahi ve. Halleluiah. Pasian hehpihna pen kithalawh thei lo, ken a thalawh thei sa hi. Hih ni 7 sung hi leng pen Topa a lungsim kihei vak in cih khat tawh va cin kan kai ciang a Pasian nen ka lai sai. Faro lungsim pen a nemsak a khauhsak pen Topa hi mawk kai ciang a. Amah khut sung na khempeuh mawk kai ciang a, ei lungsim kei bang ka lawmte Faro ci hi ve sa ka. Khauh mahmah hi ciang a. Sani ni ki-ap lawng lo. Nipi ni bang kilawk thawi lua, siate hong lawk ding, siate tung tawh Topa lawk ding ci. Ka sam bang ka i ci den hi na, tua ni bang pen Topa hong lawk leng bat pai lo na ci thawk zo. He le. Nga hang bang zesa, jail kawm, sang na, lai siangtho sang pen jail kawm, a nei ten thuak hi lian lian. I sia bang lai siangtho sang ka ngai zen tel ni. Meh lim khat na nei om le thuak, kinekpi sia ci. Master ka khat lom lom la, zasan kan khong, lupna nuai a sel ding lai sam lo. A tua sel kei na nei khat a bei lian lian e. I pawlpite khawng in a, nga bik kong kan ciang a bungpi tawh, kha khat na man ding, zasan ding ci, ko sa, ka lai sa, kong na ni khat a bei. Nga bik kong la sing pawl sua koih leng se, sam lo. Tua ciang i lai siangtho sang kate pen, ko bang. Tua na khong, ai cing tu khong le, kizahpih lai maw. Thil tak in kila, a taktak a, ne khong ngial na bei pah maw ka cing a, pawlkhat te bel, zum lo tak a, pawlkhat sing khong kha tua kal kei, yo min a ne kan khong. Ela tua cing ngam sam lo ciang. Tua le, Topa lawng lo. Nipi ni, siate thu ngen, lawng lo, nipi ni ta. A zing ciang ciah ding ta lawmte hong lo si kei, hiau ding a, ti kei, man ne phit pian man lo ci kei. Ciah takpi ding kai lo ci. Ama bel, oh, ei ba ci. A bang bang ei zong, master khat a kai ciang a, khawl in ci a, kigenpih nawn lo in. Nang khensatna hi ba kei ci. Tua le. Thanen ka lup leh. A zan ciang Topa hopih zen ai ve. Halleluiah. I lamet ciang na sem. I lamet khawm ei ciang Topa na sem kan sem ai ve. Daniel te lawm ta teng thum pen Topa ko lai pan a hoihna na pulak pan hiam cih leh mei sung pan Topa na kilak pan sem ai ve. Halleluiah. Mei mah zong Topa hon khit thei. Ai na, mei sung pan kilakna pen Topa eite mi mai-ah i upna picinna hong kang hi mawk ai ve. Daniel zong hungpi nelkai kam sung pan Topa na kilang pan mawk ai ve. Ka cih nopna, Pasian pen i lamet pei ciang, ang kilang ciang kei bang khansa ciang, bang khansa ding hiam cih leh, oh, hehpihna hang bek tawh hih vantung nate pen a kingah hi ve cih kha tel lian ve. Ka kiphatsakna teng tui suak lian ve. Antan zawh khong tawh na kingah hi ve. Lai Siangtho kei bang tu laitak ka hanciam bang hiam cih leh, ni khat bu khat a sim kai ve. Ahi ka cih lo, ni khat bu khat ka sim hana Pasian thu a aw sa mah hilh kei, kei hanciamna kong mawk hi na. Ahi a Pasian hong lawng kei leh bu khat i sim a bu tul i sim zong sermon khat ngah lo mawk hi. Ka cih lo na, na hi bek Pasian hehpihna pan hong pai hi mawk hi. Halleluiah. Hi na. Tua le ka lup leh ka mangah Topa hong kilang, bang tawh kilang hi cih la khat hong kilang. မျက်မှောက်တော်ထဲ ကျွန်တော်ရှိနေခြင်း အရာရာ ကိုယ်တော်ကြောင့် ဖြစ်လာခဲ့ခြင်း Sia Khualpi la. Ka ngiam pa pi khat hong sa ka mangah. Tua le a lam a German bang ci zen hiam cih leh, hih lai na tun na na hanciam kisa na hi hiam? Na khempeuh Topa hang hi, အရာရာ ကိုယ်တော်ကြောင့် ကိုယ်တော့်အဖို့ Topa minthan nading a tung hi teh. Nang hang hi kei, hong ci mawk hi. Ka lai tua ka lungdam lua. Thok ka khan lo ciang a, ka la sa kawmkawm lai. Tua la lungdam lua ka lawmte hong. Siate thok uh, kei ciah nawn lo ding ka ci leh ka siate, a miumiu ve ci. Amau bel lamdang na sa lo e. Bang hiam cih leh ka kikholhpihte bel kum 44 khawng a ci amau. Nga lo le ngeng ngeng lo ka lu thu de ci ziau mawk e. Ko ka neu lai ua ka na sei ka sa ne pian lai pa pian lai. Tua dan hi le di. A miumiu nga lo ti pi ta, miumiu pian mu sa nga lo ti pi ta ci mawk. Na ci lo ka thei sa uh ci le la i lungdam pen hong bei mahmah e. Tua le, hi lo hi, siate aw ken, ka cih takpi, cih takpi ding ci kei le, amau lo. Ka cih tantan ciang lungdamna thu ngetpih na, ciah lo ding khensat. Hi na, ka phawk khak bang hiam cih leh, Topa in i khawm biakinn pai tun lili ciang en, khat vei ciang, ei hanciam khawng tawh a ki-awk vai khawng sa na, Pasian hong puak khak a ki-awk, na kitung hi zaw mawk ai ve, halleluiah. Pasian in bang ding hong puak hiam cih leh, ama hoihna hong musak hong puak ai ve. Tua ciang nang tuni-in ama hoihna na ciah ding pen nang tavuan hi ta ve, halleluiah. Kei Lai Siangtho sang pan ka ciah sawm le Topa'n kham, kham ci mai ni tua la tua hong ciah nawn lo. Ahi hang ka lungkim nai lo bang hiam cih leh, kap nai lo ve ci a maw. Topa kap ding ci. Mi pen, worship te diang, a diang le kipan, kei la kap ding kipan pen. Guru Bapa ye le, a ci pah liang ma. A kap ding a kipan pen. A suak thei mahmah lo. A kha siat huai thei ding a suak. Khat vei bang kap nuam lo ka ciang bawlsia kua, kuan bawlsia ngei hiam ci kong ngaihsun zen kai. Kuan hong sim mawk ngei hiam. Kap pukpuk ding a lang sim mawk sam lo ciang a. Tua le. Ni nga ni khat a, ko worship night nei na. Kei a nungah tawh ni pen tavuan ciah lo a nungah gawm lai tak a, ka lunggulhna pen Topa nong tangtung sak in a. Lawmte worship a mai ah, a la khat zong thei lo, a bawl kei lai tak kei a ding a vantung kongkhak kihong mawk ai ve. Halleluiah. Kikong, ka tung pan vang khat tang in kap lian. Ka tua in kap lian bang ci hiam cih leh ka khitui luang. Ka khitui luang in a maw. Ka kim a pha ve ka et leh, lawmte, numei zong om, nungak zong om, BTS zong om, MT zong om, mi nam kim ai cina. Kei zong ve. Topa nong lawmna khia le ci lai. Hi lai ding lo thu in pukang lawm ding nei ve. Ai a, kinga lo. Tua vang a lak khia te kap, kap kei. Kisuak ta kei maw. Tua le, ka mai hum in a. Bang ci ka khitui te ka hi lai tak suk in a. Nuam nuam, kikham zo lo hi maw. Vantung nopna a ci taktak pen ka lai se. Hi hi zen ve ci ken na khansa ding ve, halleluiah. Tua kipan nuam lo mahmah i ciang a Topa, nang tawh kinai, nang tawh omkhop. David kumpi ban bang ci. အခြားသောအရပ်မှာရှိနေတဲ့ ရက်တစ်ထောင်ထက် အိမ်တော်မှာ တစ်ရက်သာ၍ကောင်း၏။ Mun dang ah ni 1000 sang Topa kiangah ni khat om pen hoih zaw hi. Mun dang ah kumpi ka suah sang Pasian biakinn ah kongkhak cing peuh ka hih uh zaw hi ci lai David pen. Bang hang hiam cih leh Pasian lawnna taktak man na ngah ngei ciang na deih duai mawk ai ve. Halleluiah. A kumpi inn giau lote sang man Pasian ompihna i a nopna na thei zaw ciang a lunggulh hi mawk mawk ai ve. Kei tua kipan mangla pen nidang ah ka zakzak ngei hai a, ka lungsim sungah nungta mahmah pen bang hiam cih leh, Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Topa, nang bek mah ka nopsakna, nang bek mah ka dikna, nang bek mah ka thumanna, nang bek mah ka cihtakna hi mawk a. Nang bek mah ngenpih ding nei ngei Topa, nang bek mah deih ding ci-a kapkap thei ta kai ve. Halleluiah. Tuni-in ah biakinn koi pai ciang maw i cim pian leh lawm ding kisam hi. Pasian lawnna a ngah ngeite biakinn a cim ci om ngei lo ve. Bang hang, a man na thak lam en den e. Ahi hang kei bang tua ka ngah mah pen kei hihna tawh tu lian lua ni la biakinn hong va pai. Worship bang man thak. Makai le mi ahi ciang lawmsak zong sam. Ahi hang sang tung na ei lungkia hi le. Ahi hang tua ka ngah kipan Topa aw nuam mah si e. Tua lai bang ci lai hiam cih leh, When I cannot stand, I'll fall on you. Jesus, you're my hope and stay. Kei thu a ka din zawh loh ciang Topa ka puk leh zong nang tungah puk ning ei. Bang hang? David kumpipa Topa nang hong thum khen o. Nang hehpihna tawh kidim lai ciang ka mawhna nangmah khut sung kiam zo ci mawk hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin tuni Topa lawnna i ngah takpi na hiam? Topa lawnna khawng i ngah khit ciang maw, To Jesu nei kei a ding bang teng sangin a manpha. To Jesu nei ka hauhna pen ahi. Hih leitung in mihai bang lel in hong sim ta leh zong, To Jesu nei kei a ding a hun hi. Tuni-in ah Pasian nei na ta leh hun mahmah na hi. Halleluiah. Na hoihte sang na Topa lunggulh i nei zaw hiam? Sum le pai khawng maw, kei te maw, tu laitak teng khat nei leng ka lungkim ding na kisak leh, kisak kei o, Lai Siangtho en leng, Zekhe kheng a mihau Pasian lunggulh lo hi. A hauhna lungnuamna pia zo lo. A min le sate lungnuamna pia zo lo ciangin ah kua hong zong hiam cih leh Jesu hong zong a, Jesu tawh kimu ciang amah hong piangthak ahi ve. A lungnuamna piakkhiatna hong kipan ta hi. Kei bang Tedim labu ka deih mahmah zong khat bang hiam cih leh, leitung na hoih khempeuh sangin Topa nai nuam zaw ing. Kei bang hih Zekhe thu ka sim ciang tua la ka lungsim suak mahmah hi. Aw, leitung ka zawl khempeuh sangin Topa nai nuam zaw ing. Leitung lam ngai khempeuh sangin thu ngaihna hoih zaw hi. A chorus ah hong it hong ngaihna a thupha them kam khat zong gen nai kei. Ka cih nopna, Topa hong itna pulak le maw kei. A A nop dan kong gengen nuam ing ei. Halleluiah. Tua i ciangin Topa in hong lawn theih nadingin i lungsim kong khak deuh hon a, kisik kik a mate. Kei bang hi ka hanciam suk ci mai ni. Ka kisik Topa mi tua na ci kha ing mai sa ko bang hiam cih leh, Topa an tang leng nangmah lo na ngah zia ding kisa kha ing mai sa ko. Kisik kikna tawh, upna tawh i zon ciangin Pasian a hehpihna luang thei mah hi. Halleluiah. Tua na tuni takin tua lawnna ngah leng, tua na i cihcih haksatna kituak lo ding hi lo a, tuate tungah Pasian nopna in kei hong phong hi, kei hong phong hi, itna in a ci maw, kei hong phong hi. Eite hong phong ding pen Pasian itna bek hi. Halleluiah. Eite haksatna tuibualte sung hong dingtangsak ding Pasian itna bek hi. Pasian itna pen vanglian hi. Tua ahih manin ah tua lawnna taktak i ngah leh i nuntakna kilamdang hi. Pawlkhatte in Topa mai-ah ka din ciang tua gen ing, tua gen ing, kei bang bang ci ka hiam cih leh Pasian tawh kimu tak leh kipak thei lo bek. I khitui teng luang lo ding mawk a ve, halleluiah. Tua hun ciang thu gen thei kei ning, la sa thei kei kha mah ning. Ahi hang ka sun pelmawh ding khat hi ahi ve. Hong it ing Jesu. Tua ahih manin ah Pasian tawh a kimu ding pen a kidingsak leh, tu tungah kong puak ka kenpi ci mai ni. Gen ding ka neih pen tua pen hi na, i pilna i siamnate gen ding nei kha ahi hang, Topa in hong lawn leh leitung mite hong piak theih loh lungnopna ngah taktak i hih na tua pen thang pen om a, hih bangah pai, Pasian hong kha hi bang ci zong kilamen ing. Tua ahih manin ah Topa nang hong deih hi. Tua kipanin leitung na hoihte zong deih mah hi, ahi hang tuate tungah nang hong deih hi ci den hi. Halleluiah. Topa cidam nuam mah hi. Ahi hang ka dam loh hang hong kha kei ning, nang hong deih zaw hi. Topa phone hoihte, lawmngaih hoihte, pawlpipi tampi zong deih kha mah uh, ahi hang nang hong deih zaw ung. Amen. Topa cidam nuam ung, ahi hang nang hong deih zaw ung. Topa daupai nuam ung, ahi hang nang hong deih zaw ung ci-in ah i pawlpi, i kalsuan in ah Topa thupha pia ding a. Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, Mate lian 5 neu 3 sungah kha lamah zawngkhal a kisate thupha ngah hi. Bang hang hiam cih leh amau sungah vantung ki-ukna om hi ci. Tua ahih manin ah thupha ngah i suah theih nadingin ah inn le lo hoihte kidem lo in ah kuan, amau innkuan sangin ko innkuan in Pasian a lunggulh zawte ka hih nading uh ci-in ah kidem ding hi. Halleluiah. Tua pen Pasian muh, Pasian hong piak, Pasian hong kham thupha ngahte hi. Tua ahih manin ah, i vekpi in dingto in ah, Tedim labu ah bang hiam cih leh ka deih, nang kong deih tawntung hi. Migi ka to a ci sa in ah a thu, thu in le. Okay. Sa in ah tua khit ciang, worship team pan la ki-ap ci ciang a tawpna pan, i siapa thupia nang ne mate. Nang kong deih tawntung hi, migi ka to, lungnopna pia thei nang bang om lo ci. Nang kong deih tawntung hi, migi ka to, lungnopna hong pia thei a dang om lo. Kong deih hi. kawlnate tawh bang kisam lua ing ci-in ah khatvei lungsim takpi tawh kiko khawm leng zawn nuam ing. Pasian in lungsim hong en hi a, lungsim kongkhak a kiu lian Jesu hi a, i hon ni ni in ah eite sungah tum in ah nungta in ah eite tawh a kuang om khawm nuam Topa hi. Tua ahih manin ah Topa aw, nidang in ah nang sangin aw ka nate buaipih zaw kha mah ing. Nidang in ka bilte tawh buaibuai kha mah ing. Nidang in ka tate maban ding ngaihsun in lungneuneu kha mah ing. Ahih kei leh nidang in ka maban ding bangci ding ci-in nangma in a zong phawk loin Topa om den kha mah ing. Ahi hang tuni a kipan Topa nang kong nei hi ci-in khatvei ko leng ut ing. Tuni a kipan Topa nang hong kisam ung ci leng khatvei ut ing. Tuni a kipan Topa nang hong nei ung ci leng khatvei ut ing. Tuni a kipan Topa nang hong nei ung, leitung na hoih khempeuh sangin Topa nong lawmna lunggulh in ka lungsim kongkhak kong hong hi ci-in ah khatvei thu ngen in suakta hong kihahpih Topa maipha zong khawm ding hi hang. Halleluiah. Topa nang kong deih lua uh hi. Topa nang kong thupisak nuam den uh hi. Na lawmna taktak kong ngai uh hi Topa, nang na hoih hi. Halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Kam tawh pau le kam tawh kha kian ni. Oh, la ma ma ma, la ma ma ma. Nang hi ciang leitung i kisam pen Topa. Ka kha dangtak pen nang hi ciang Topa. Muh theih kham theih lian piak theih lo lungdamna nang kiang om ei Topa. Sum le paite sangin a lian zaw lungdamna nang kiang om ei Topa. We need you, Lord, nang tawh kisam hi Topa. Cidamna hoihte sang nang tawh deih zaw lai uh hi Topa. Sum le paite sang nang tawh deih zaw lai uh hi Topa. Lawm le gual hoihte sang nang hong deih zaw lai uh Topa. Halleluiah, ka pawlpi nang kisam uh Topa. Sawm a khat tampite sang nang hong kideih zaw uh Topa. Oh, na lamdangte sang nang hong deih zaw uh Topa. Halleluiah. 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 Mimal kim nang hong lawm le hong lungdam uh Topa. Na vantung nopna ka innsungkuan nang hong kipansak den in Topa. Pawlpi kim sungah nang hong kipansak den in Topa. Halleluiah. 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 Kong deih hi, nang kong deih hi, nang kong deih tawntung hi, thupha hong pia Topa aw, nang kong zuan hi. Deih hi, nang kong deih hi, nang kong deih tawntung hi, thupha hong pia Topa aw, nang kong zuan hi. Hi hi Topa, tuni-in nang hong deihna nang kong zuan hi. A thakin ah kote hong tonpih den, kote sungah na Kha Siangtho nong tengin, Kha Siangtho in nong tenna biakinnpi a siangtho hi ding a, nong deihna Kha Siangtho teng deihna hong ompih nuam den, kikholhpih nuam den, kithuahpih nuam den Pasian, nangmah na hihna tuni-in a thakin na kammal tungtawnin nong phawksak a lungdam thu kong ko uh hi. Tuni-in ah nangmah hong deih, nangmah hong teel na tanu na tapa, innkuan pangkua mimal khempeuh a thakin nang kileng lang inla, nangmah hoihna thuphate tawh inn lam hong zuansak kimciat ta in. Nute pate tungah nang hong kilang inla, khangnote tungah nang hong kilang in. Naupangte tungah nang hong kilang inla, nangmah ompihna hangin, nangmah tentenna hangin kamsang na sepsem in ah, nangmah hoihna teci pan na sepsem in ah, leitung kiu li a dingin teci hi thei ding, thawhkikna teci pang thei dingin, ka muh ka zakte uh gen lo in, hong thei lo in ah, nangmah hoihna a sutsut dingin, a gengen dingin, a sasa dingin ah, na mite mimal kimte thupha hong pia kimciat ta in. Pawlpi upa makaite, numei makaite, khangno makaite, Sunday school-te ka vekpi un ah, upa makaite hi ta leh member-te khempeuh a neu pen pan a lian pen dong hong lawm kim inla, hong tonpih den inla, nangmah deihte bek deih, nangmah thupisakte bek thupisa thei ding tuni-in nangmah Kha Siangtho in ah kote muh in, nangmah upna muanna sungah Topa um ngam, muang ngam, kalsuan ngam dingin ah nong tonpihna hong tangsak den ta in. A sisan manpha tawh ka ngaihmawhna khempeuh hong maisak i Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, a Tapa khat bek neihsun nangawn haza lo a hong pia i Pa Pasian hong itna le nisim i nuntakna lam hong lak ding Kha Siangtho ompihna thuphate in tuni a kikhawm mimal kimte khempeuh tungah ahi zongin, mun tuamtuam a om Khristu ngai sanggamte tungah tu le tawntungin hong om in hong kip den ta hen. Amen.